Aroma mutu 8, tiwerenga kuyambira ndime ya 12 mpaka na 17. Mawu otitsogolera: ife ndife ana a Mulungu. Chifukwa chake, abale, ife tili amangawa, si ache athupi ayi, kukhala ndi moyo monga mwathupi. Pakuti ngati mukhala ndi moyo monga mwathupi, mudzafa. Koma ngati ndi Mzimu mufesa zochita zake za thupi, mudzakhala ndi moyo. Pakuti onse amene atsogozedwa ndi Mzimu wa Mulungu, amenewo ali ana a Mulungu. Pakuti inu simunalandira mzimu wa ukapolo kuchitanso mantha, koma munalandira mzimu wa umwana, umene tifuula nawo kuti, "Aba, Atate." Mzimu yekha achita umboni pamodzi ndi mzimu wathu kuti tili ana a Mulungu. Ndipo ngati ana, pomweponso olowa nyumba, inde olowa nyumba ake a Mulungu, ndi olowa anzake a Khristu, ngatitu ife timva zowawa pamodzi naye, kuti tikalandirenso ulemerero pamodzi ndi iye. Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawu ake a tsiku la lero, ndipo kwa iye kukhale ulemerero ndi chitamandiro. Amen. Veritas. Veritas. Nthawi ino ndi nthawi ya makwaya. Kwaya choyamba imene ikatitsogolere ndi ya women's, ya amayi. Zimene mwayimba nthawi ino ndi nthawi ya praise and worship. Tipempha praise and worship abwere kusogolo. Vale ili mphamvu yake mu dzina la Yesu, Mwana wa Mulungu. timve mawu amene Mulungu watikonzera tsiku la lero. Amene akutumikira ndi mmodzi mwa ife ma student, Mr. Tom Sangala. Tikhale chete, timvetsere uthengawo. Veritas. Haleluya. Haleluya. Veritas. Veritas. Amen. Ndiyambe ndi kuthokoza Ambuye kumwamba chifukwa cha tsiku lopambana, tsiku labwino, komanso mbuya waulere, komanso tisonkhanitsa mauno kuti tizathe kukhala ndi graduation ya Veritas, komanso tizathe kumva uthenga wabwino, uthenga wa Ambuye Yesu. Ameni. Ndithokozenso abusa pamuzi pano, thokoza kwambiri, mwandilemekeza kwambiri kutipasa mwayi umenewu, alendo athu olemekezeka, komanso a facilitator athu a Veritas. Tiyamikenso kwambiri ophunzira anzathu amene timaphunzira limodzi klasi imene ya Veritas, kuti muwaone ophunzira anzathu. Kuli makolo kumeneko, kuli akuluakulu, kuli azimayi, kuli azibambo, koma iwo anachiona ngati chanzeru kundisankha ine wachinyamata zathu kutumikira. Aleluya. Malemba akuti phunzitsa ana adakali ang'ono munjira ya Ambuye, akadzakula sadzachokamo. Zimakhala kuno kumphunzitsa mwana iwo lipompo nde akuluakulu alipompa kundiona ine wachinyamata ndikutsogolera. I am very much humbled. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Atate, mudzina lopambana Yesu Khristu, tikuyamika ndikuthokozanso chifukwa nthawi yopambana mwatikonzera yoti tikathe kumva mawu amene ali chakudya cha uzimu. Ulemu ndi matamando zipite kwa inu Tate, lero ndi nthawi zosatha. Mzimu Woyera, inu ndiye mphunzitsi wamkulu. Tiphunzitseni, tilimbikitseni, tiyankhuleni. Pochoka malo ano sachoke chimodzimodzi, komanso muyendere wina aliyense pa chosowa chake kudzera m'mawu amene tikhale tikugawana. Kwa inu kukhale ulemerero ndi matamando, lero ndi nthawi zosatha. Mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi tapemphera, ameni. Mutu wa chiphunzitso chathu lero tikuona mutonena kuti tikhale mwauzimu osati mwathupi. Tikhale mwauzimu osati mwathupi. Mutu umenewu ukuchokera pa exercise imene tinali nayo tsiku lina pamene tinali kupanga klasi yathu ya Veritas. Tsiku limenelo a facilitator athu anatiwerengetsa Aroma 8 verse ya 12 mpaka na 17 imene tawerenga ija. Atamaliza kuwerenga anati, lero sitikuphunzira, tifuna wina aliyense alongosole mmene akuimvera passage imeneyi. Ndiye kunali mayankho osiyanasiyana, aliyense malingana ndi mmene akumvera kapena mmene mzimu wamuyankhulira ku vesi imene tinawerenga, Aroma 8 verse 1, verse 12 mpaka na 17. Mwa mayankho amene anaperekedwa, ineyo inandigwira kwambiri mfundo imene ananena wina yonena kuti tikhale mwauzimu osati mwathupi, kotero kuti anzanga atati ndidzatumikira ndine, ndinati tikangotumikira chimene timakambisana ku klasi, tikathe kupita ku mpingo wonse. Zimene timalimbikisana ku klasi, mpingo wonse soudziwe. Chinanso, kuti mukathe kulimbikitsika ngati mpingo kuti Veritas tikuphunzira zabwino. Tadziwani, maphunziro amakupatsa chidziwitso. Chidziwitso chimapangisa moyo ukhale ophweka. Maphunziro muli mphamvu. Ameni. Ndendabwera pano ndi uthenga wa izo mwa izimene timaphunzira ku Veritas. Kuti timvetsetse bwino mutu umenewu, tingatiyambira even chapter 7, Aroma chapter 7. Tingowerenga mitu yokha kuti timvetsetse bwino mmene nkhani iyi ikuchokera. Tikhazikika pa chapter 8 pamene pali uthenga wathu. Aroma 7 pa verse 1 pali mutu akamba kuti okhulupirira akwatidwa ndi Khristu. Okhulupirira akwatidwa ndi Khristu. Khristu anabwera ku thupi, koma sanali wa thupi, anali wa uzimu. Nde ife okhulupirira tikuyenera kukwatidwa ndi Khristu. Ndife akhristu chifukwa cha Khristu. Popanda Khristu palibe akhristu. Aleluya. Ndiye tikuyenera kukwatidwa ndi Khristu. Ndiye ngati takwatidwa ndi Khristu, tikuyenera kukhala auzimu. Pa vesi ya 7 palinso mawu akamba kuti mutu waukulu, malamulo oonetsa zoyipa zibwere pa mbalambanda zoyipa. Anthu amene ali mu uzimu sakuyenera kuchita choyipa china chilichonse. Anthu amene ali mu uzimu ndi anthu amene asiya zoyipa kumbali. Okhulupirira atsate malamulo kuti akhale auzimu. Pa chapter 7 verse ya 13 palinso mutu wina, kulimbana mkati mwanga, kulimbana mkati mwanga. Tili mu dziko lino, Yesu amati, koma sife a dziko lino. Tili mu dziko lino, koma sife a dziko lino. Kotero mmakhala kulimbana mkati. Uli mu dziko lino koma sufuna kuchita ngati wa dziko lino. Ndiye pamakhala kulimbana mkati. Koma tikachimvetsetsa chiphunzitso chimene chili pa chapter 8 verse ya 12 mpaka 17, tipeza kuti sipangakhalenso kulimbana kwina kulikonse ngati tili auzimu. Za dziko lino zikhala kuti zilibe ntchito, koma inuyo maso anu ali pa uzimu, kotero sipangakhalenso kulimbana mkati mwanu. Ameni. Pa chapter 8 verse 1 palinso mawu akulu akuti moyo wathu watsopano mwa Khristu. Moyo wathu watsopano mwa Khristu. Moyo umene watsopano mwa Khristu ndi umoyo umene ukuyenera kukhala wauzimu tsopano. Umoyo wathu watsopano mwa Khristu ukuyenera kukhala umoyo umene uli wauzimu tsopano. Pamene tikufikano pa chapter 12, pa chapter 8 verse ya 12, ife ndife ana a Mulungu. Ife ndife ana a Mulungu. Ana a Mulungu ndi anthu amene akuyenera kukhala mwauzimu. Ana a dziko lino ndi amene akukhala monga mwa dziko lino, kuchita zonse zonyansa za dziko. Koma ngati tili ana a Mulungu, sitingapangenso zonyansa za dziko. Tikhala anthu auzimu. Sitikhala monga mwa dziko, sitikhala monga mwa thupi, koma tikhala monga mwa uzimu. Nkhani imeneyi, ndinene kuti kalata imeneyi ya Aroma anali Paulo mtumwi kulembera ku mpingo wa ku Rome. Mpingo umene unali wosakanikirana, kapena dera, dziko limene linali losakanikirana, anthu opembedza, Ayuda, komanso anthu oti alibe ntchito ndi zamapemphero, anthu achikunja. Chimodzimodzi monganso tikukhalira mu dziko lathu, a mixed community, anthu okhulupirira, anthu ena osakhulupirira. Bukhu limeneli amalilemba Paulo ali ku Korinto. Amalembera anthu aku, aku Rome, dera loti sanafikeko physically, koma amangowalembera ngati kalata. Cholinga, kuwalimbikitsa akhale auzimu osati athupi. Akhale auzimu osati athupi. Amalemba kalata imeneyi AD 57, nthawi imeneyo adakali ku Korinto. Nkhani imeneyi imafuna kutilimbikitsa tikhale mwauzimu. Aleluya! Chifukwa chani tikuyenera kukhala auzimu? Chifukwa chani tikuyenera kukhala auzimu? Number one, God is a spirit. Mulungu ndi mzimu. Tikawerenga Baibulo, Yohane 4 vesi ya 23 mpaka na 24 akukamba zakuti Mulungu ndi mzimu, ndipo onse omupembedza amupembedze mu mzimu ndi muchoonadi. Ndichite kuwerenga koma Yohane 4 vesi ya 23. Makamaka vesi ya 24, Mulungu ndi mzimu, ndipo onse omulambira amulambire mu mzimu ndi muchoonadi. Vesi ya 23 akuti ikudza nthawi, tsopano yakwana, yoti omulambira onse amulambire mu mzimu ndi muchoonadi, chifukwa Mulungu ndi mzimu. Nthawi yake nditiyo ati yakwana ndi imene iyi. Timulambire Mulungu mu mzimu ndi muchoonadi. Ngati tili a Mulungu, tikuyenera kukhala anthu auzimu. Ngati tili a Mulungu, ngati tili Akhristu ake a Khristu, tikuyenera kukhala anthu amene tili auzimu. Sitingayanjane ndi Mulungu mu njira ina iliyonse ngati sitili auzimu. Ngati tikufuna kuyanjana bwino ndi Ambuye, ngati tikufuna kupembedza Mulungu, tiyenera kukhala auzimu monga wanenera Yesu pamenepa: onse omulambira amalambire mu mzimu ndi muchoonadi. Timabwera la Mulungu lina lililonse kudzapemphera, kaya pakati pa sabata, kaya mmakomo. Ndiye akulangiza, zonsezi tikuchitazi tichite mu mzimu ndi muchoonadi. Ngati sitikupanga mu mzimu, tikutaya nthawi. Ngati sitikupanga mu mzimu, palibe chimene tikuchita. Tikuyenera kuchita mu mzimu ndi muchoonadi. Chifukwa chani? Kuti ndimvane ndi anthu achilomwe, ndikayankhula Chilomwe ndimvana nawo mosavuta. Ndapita lero ku France, amayankhula Chifrenchi, ine sindidziwa Chifrenchi, zikhala zovuta ndilumikizane ndi anthu akumeneko chifukwa ndikuyankhula ziyankhulo zosiyana. Chilankhulidwe cha mzimu cha Mulungu ndi mzimu, kulumikizana ndi Mulungu ndi mzimu. Ngati sitili mwauzimu, sitingathe kulumikizana naye bwinobwino, sitimvana. Pemphero tizingopemphera, pemphero, pemphera, pemphero osayankhika, tikuyankhula ziyankhulo zosiyana. Iyeyo ndi mzimu, ife tikuyankhula zina. Koma tikakhala mu mzimu, malambiro tikulambirawa zikhala zovomerezeka kwa Atate. Pemphero lalifupi, mayankho ochuluka. Chifukwa chani? Kuyankhula chiyankhulidwe chimodzi. Pena timasowa thandizo poti tikuyankhulana zosiyana kapenanso tikukhala mayiko osiyana, chifukwa iyeyo ndi mzimu, ife tili kuthupi. Kotero lerolo timafuna tingolimbikitsana zokhala mu mzimu. Chifukwa chani tikukamba nkhani imeneyi? Namba 2, tikakhala mu mzimu tikhala ndi chigonjetso pa zofuna zathupi. Tikakhala mu mzimu tikhala ndi chigonjetso pa zofuna zathupi, chifukwa mzimu ndi amatipatsa nyonga mkati mwathu kapena kuthekera kokagonjetsa zilakolako zathupi. Zilakolako zathupi ndi zochuluka. Ena timamva kunena, "Mowa sikufuna, mowa ndikulephera kuusiya." Akulephera kuusiya kwa asali auzimu. Ulibe mphamvu mkati mwako poletsa chilakolako cha mowa, chilakolako cha chidetso, chiwerewere. Mulibe mkati mwanu kuthekera koletsa chilakolako cha chiwerewere, cha zonyansa, chifukwa mulibe mphamvu mwa inu, simuli muzimu. Tikakhala muzimu, mphamvu ya tchimo imachoka. Kona Paulo amanati, "Tchimo, mbola yako ili kuti?" Kapena, "Mphamvu yako ili kuti?" Kuchita kuyiderera tchimo. Kuona ndalama siyako, mtumba mulibe kani akalikonse, kuisiya, siyako, siyako. Mkati mwako muli kuthekera kokana tchimo. Mayi sanavale bwino, ulibe naye ntchito yongoyenda ngati sukuona china chilichonse. Uli ndi mphamvu mwa iwe yoletsa tchimo. Tchimo mulibe kuthekera kwina konse, kwa tchimo mulibe. Abwana akubwera kunyengerera, chipange zakuti zakuti, ndikukweze pa ntchito, tiona malipiro, tiona chani, galimoto. Ulibe nazo ntchito, ivi ndikuwakalipiranso. Mwa iwe muli mphamvu yoletsa tchimo. Mphamvu ikuchokera kuti? Uli mu uzimu. Fodya akupha anthu, mukulephera osiya fodya, munozoti andipha. Mulibe mphamvu mwa inu yoletsa fodya. Chifukwa chani? Simuli mu uzimu. Ukakhala mu uzimu, tchimo silimakulamulira iweyo, umakhala pa ulamuliro pa tchimo. Uzimu umatipatsa ulamuliro pa zochitika za thupi. The spirit is superior to the physical. Cha uzimu chimalamulira cha thupi. Ndiye zofunikira kwambiri tikhala uzimu. Pamenepo tikakhala ndi mphamvu mwa ife yoletsa tchimo nakayenda mu chiyero. Akhristu ndi anthu amene ofanana ndi Khristu, zochitika, malankhulidwe, machitidwe, koma zitengera pamene tili auzimu. Namba 3, chifukwa chani tikuyenera kukhala auzimu? Tikuyenera kukhala auzimu kuti tikathe kuonetseranso zipatso za mzimu. Khristu amene abweretsa uzimu umenewu akuti, "Ine ndine mpesa, ine ndinu nthambi." Yohane 15 verse ya 1: "Nthambi ina iliyonse ya mwa ine yosabereka zipatso ayichotsa, koma nthambi iliyonse ya mwa ine yobereka zipatso ayisadzira, kuti ikathe kubereka zipatso zabwino kapena zipatso zochuluka." Yesuyo ndi ndi mpesa, ife ndi nthambi chabe. Nthambi za mpesa zimabereka zipatso za mpesa. Nthambi za mpesa sizingabereke zipatso za malambe. Malambe amene akuchokera mwa ife akuchokera Ngati tili mumpesa, ngati tazikika mumpesa, zipatso za mzimu zikuonekera pa ifeyo. Tikhale mzimu, tionetsere zipatso za mzimu, tionetsere zipatso za mpesa. Anemba kulephera kutitsata kuchali chifukwa chani? Machitidwe athu, mayankhulidwe athu sakuonetsera ngati ndife Akhristu. Zikhala zosavuta kuwauza ena za chipulumutso pamene akuona mphatso za chipulumutso pa ife. Mphatso za chipulumutso, mphatso za mpesa tizitenga kuti? Pamene tili muzimu, tazikika kumpesa. Zipatso za mzimu ndi zochuluka, koma zitengera kuti ifeyo talumikizika ku mzimu, talumikizika ku mpesa. Tingathe kungonikirana zochepa za izo. Namba 1, chikondi. Zipatso za mzimu, namba 1, chikondi. Chimakhala automatic chikondi pa ife ngati tili mu mpesa, ngati tazikika mu mzimu. Zipatso za mzimu zimakhala zikuonekera mosavuta, automatically, chifukwa talumikizika ku mpesa. Yesu amawuza ophunzira kuti udzikonda Yehova Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi zako zonse, komanso tikondane wina ndi mnzake. Pa malamulo awiri awa pazikika malamulo onse komanso aneneri. Tikangochita malamulo awiri awa, takwanitsa chilamulo chonse chimene Mose anachilemba. Koma kuti tikathe kuonetsera chikondi ndi pamene tili mu uzimu. Sitingaonetsere zipatso za mzimu ngati sitili mu uzimu. Namba 2, chipatso cha mzimu, chimwemwe. Munthu odzala ndi chimwemwe nthawi zonse. Zofunikira pakhomo zilipo, zokufunikira pakhomo palibe, ndiwe wachimwemwe. Zikuyenda bwino, sizikuyenda bwino, ndiwe wachimwemwe. Bizinesi ikuyenda, sikuyenda, ndiwe wachimwemwe. Chimwemwe cha mzimu. Koma chimwemwe chimenechi sichingabwere ngati sitili mu uzimu. Chimwemwe chimenechi chibwera ngati tili mu uzimu. Chipatso china cha mzimu, mtendere. Umangokhala mtendere nthawi zonse. Ati mtendere ngati mtsinje, mtendere wosamvetsetsa kwina kulikonse, anthu sangaumvetsetse iyayi. Ndalama singagule mtendere, kaya zonse zofunika sizingagule mtendere. Mtendere umachokera kwa Ambuye. Anthu akuvutika kunja kuno sakasaka mtendere. Mtendere uli mwa Ambuye. Tangozikikani kwa Ambuye, tangokhala na uzimu, muupeza mtendere. Chimodzi ndimamika nacho Ambuye ndi mtendere. Haleluya! Kugona ndimagona ngati khanda pabedi, sindimatha 5 minutes isanapite yayi. Haleluya! Kaya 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 olotsamira mala, ndimapita ndimagona basi. Chifukwa chani? Mtendere wa Ambuye, mtendere pali zonse. Mtendere umene uwu ukubwera chifukwa chokhazikika mu uzimu. Veritas yatiphunzitsa, yatilimbikitsa tikhazikike mu uzimu. Tikakhazikika mu uzimu, zinthu zimene anthu akuvutikira kunjako sitikazivutikira izozo iyayi. Ifeyo chidwi chathu chikhala pa Ambuye. Ambuyewo akakwanitsa zonse zofunikira. Mateyu 6 verse 33: "Koma muthange mwasaka ufumu wa Ambuye ndi choonadi chake chonse, ndipo zabwino zonse zidzakutsatani." Mulowa mzinthu zolakwika. Tatsatani, mtima ukhale pa Ambuye, ndalama ikutsatani. Takhazikikani mu uzimu. Zinthu zimene anthu akuvutikira okazipeza simuzivutikira iyayi, chifukwa inuyo chidwi chanu chili pa Ambuye. Chipatso china cha mzimu, kudekha, patience. Umakhala munthu oti you are patient, odekha, osatutumutsidwa ndi zochitika. Wina ukuponda pachala, ukupweteka, koma osapanga react msanga, kukhala odekha. Zipatso za mzimu zimene zikuyenera kuonekera pa ife, ndikuti tikatholalika Yesu ndi machitidwe athu okha, osatolo ndi pakamwa pamene osafika somuza munthu ndine Mkhristu. Anthu azitha kuona zipatso. Mpesa sumazilengeza iyayi. Anthu amatha kuona mtengo wa mpesa uwu. Anthu mumakopeka kukutsata mtengo wa mpesawo. Zikhala zosavuta anthu kwakopa ku chiyanjano chanu azimayi, zikhala zosavuta kwakopa anthu ku chiyanjano chanu azibambo, chifukwa cha mayankhulidwe anu, machitidwe anu. Koma mukayesezera simukwanitsa. Koma mukakhala mu mzimu simuyezeseranso iyayi, zikhala automatic. Munthu wachikondi, munthu wodekha, munthu wodzala ndi chimwemwe, munthu wamtendere. Chipatso china cha mzimu, goodness. Umakhala munthu waubwino, kuwachitira ena zabwino, kuwachitira ena ubwino pamene uli wa mzimu, chifukwa zili mwa iweyo. Gentleness, fruitfulness. Timalumikizika kumpesa, ndife auzimu. Chifukwa chani tikakhala auzimu? Number 4, tikalumikizika, tikakhala mzimu, tichita mwa nzeru, tichita mwa nzeru. Nzeru ndi chinthu china chimene chofunikira kwambiri. Nzeru imachepetsa ntchito, effort pang'ono, zotsatira zambiri chifukwa cha nzeru. Ndi nzeru mapanga zinthu mokadaulo, mokatswiri. Kona Solomo atapemphedwa kuti, atauzidwa, atapempha china chilichonse, anangopempha nzeru, osati ndalama, osati chuma, chifukwa tadziwa ndi nzeru chuma chibwera mosavuta, ndi nzeru nditsegulira banja bwinobwino mosavuta, ndi nzeru mpingo uyenda mosavuta, ndi nzeru zonse zofunikira zitheka mosavuta chifukwa cha nzeru. Lero nzeruyo tingathe kuipeza osapemphanso ngakhale kwa Atate, kungokhala mu mzimu. Chitsogozo, uma mzimu amakutsogolera pamene wa uzimu. Pamene mzimu akutsogolera, zinthu zimatheka mosavuta, ma decisions umapanga mosavuta chifukwa mzimu akutsogolera. Zofunikira kwambiri tikhale anthu amene tili mu uzimu. Amatitsogolera mu choonadi chonse, amatipatsa clarity in decision making, popanga ziganizo. Wabanja sudzoti kwa amene azandisamala, koma mzimu kutsogolera ndi ameneyo, sungalakwitse. Haleluya! Career imene mwina yooneka ngati yonyozeka, koma ndi mzimu akutsogolera, tsiku lina kumazayikira umboni, koma mzimu ananditsogolera bwino tsiku limene lija, sindinalakwitse. Pali ma decision ena ofunikira kwambiri m'moyo, zitengera munthu amene akudziwa tsogolo lako kuti akathe kuvumbulutsira, Mzimu Woyera ndi amatsogolera ndithu. Namba 5, pamene tili mu uzimu timatsimikizika za umoyo osatha pakutha umoyo uno. Takumbukirani, tikatha moyo uno pali moyo osatha. Ena amaona ngati ndi nkhambakamwa. Amanena mkulu wina ati, "Kuli bwino ineyo ndikhale mu chikhulupiriro ndikumadzazindikira tsiku limene choti ah, zinali zabodza, than kusakhala mu chikhulupiriro, kusapeza tsiku limene kuti iyi zinali zoona, udzasowa kolowera." Haleluya! Pali moyo uno, pali moyo wina ukatha moyo uno. Moyo wake ndi wauzimu. Kumwamba ndi dziko la uzimu. Ndiye ngati tili auzimu ndi pamene tingakalowe kumwamba. Ngati sitili auzimu, tasemphana ndi kumwamba. Tikhale auzimu tikathe kufika kumwamba. Malemba akuti, "Tidzapindula chani kupeza zonse za dziko lapansi koma tutaya moyo wathu?" Chani tikupangachi, makwaya tikuimbawa, zina zizonse zimene tikuimbazi ndi chabe, koma zikafike kumwamba. Zonsezi zidzakhala zopindula titafika tsiku limene lolo. Koma kuti tikathe kufika, chofunikira tiyende mu uzimu, chifukwa monga ndanena, Mulungu ndi mzimu. Kuti tikathe kuyanjana naye limodzi tsiku lomaliza ndi pamene ifeyo tili auzimu. Munthu amene akuyenda mu uzimu ndi munthu amene amakhala kuti akuyenda mu chiyero. Popanda chiyero palibe adzaona Mulungu. Aheberi 12 vesi ya 14, "Londolani mtendere ndi anthu onse ndi chiyero, popanda ichi palibe adzaona Mulungu." Ndinu amayi amvano, ndinu abusa amene, pepani, popanda chiyero palibe adzaona Mulungu. A facilitator, popanda chiyero palibe adzaona Mulungu. A convener, popanda chiyero palibe adzaona Mulungu. Kumwamba kulibe ma title, kumwamba kulibe kuti adala president. Kumwamba ndi chiyero, mtima wanuwo. Mtima uti bwanji? Uli bwino ndi Ambuye? Popanda chiyero palibe adzaona Mulungu. Nthawi sili mbali yathu. Kodi nanga ndipange bwanji? Ndipange bwanji ndiyende mu uzimu, nakapeza phindu lonse limeneli limene lili mu uzimu? Namba 1, tikhala anthu amene tabadwa mwatsopano, komanso tikuyenda ngati anthu obadwa mwatsopano. Malemba akunena pa Aroma 3 verse 23, "Pakuti onse anachimwa, anaperewera pa ufumu wa Mulungu." Tonse tinachimwa, ndine ndemwe msaname, mwinanso lero pakuchapo lero mwina ndachimwanso. Tonse tinachimwa, anaperewera pa ufumu wa Mulungu. Koma ngati tivomereza machimo athu, Aroma 6 verse ya 23, "Koma ngati tivomereza machimo athu, ali okhulupirika ndi olungama Iye kutikhululukira machimo athu onse ndi kufufuta ndi kuyiwala zonse." Tikuyenera kubwera ku chipulumutso. Yohane 1 verse ya 12, "Pakuti onse amene anamulandira Iye, kwa iwo kunapatsidwa mphamvu yokhala na Mulungu." Ngati simunamulandire Yesu ngati ndiye Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, muli kunja kwa chipembedzo. Ndinu Akhristu mwa dzina, sinu Akhristu monga mwa malemba. Tikhala anthu opulumutsidwa amene tinamulandira Yesu. Ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu, pamenepo tikakhala uzimu. Chifukwa chani? Yohane 3 verse ya 5 ndi 6, Yesu amamuza Nikodimo, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Yohane 3 verse ya 3. Nikodimo samamvetsetsa, "Ndikuyena ndikalowa m'mimba mwa mayi anga ndikabadwenso?" Mwa mayi athumo tinabadwa kuthupi. Yesu akumuwuza kwa kuti ukuyena kubadwanso kwa uzimu tsopano kuti ukathe kukhala monga mwa uzimu. Ngati munthu sabadwa mwatsopano, kapena ngati munthu sabadwa mwa madzi komanso mwa mzimu, ngati munthu sabadwa mwa madzi komanso mwa mzimu, verse ya 6, sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Tiyena kubadwanso, tikhale mwa uzimu ngati tikufuna tikathe kufikira ufumu wa Ambuye komanso Chikhristu chathu chikakhale chatanthauzo. Ameni. Number 2, number 2, tipange bwanji? Tidzidzipereka tokha kwa mzimu, kumasuka, kudzipereka tokha, surrendering our daily agendas to the Holy Spirit. Kwachamamawa, mzimu titsogolereni. Mzimu ndi gentleman, he doesn't force himself on anyone. Amzimu, nditsogolereni. Amzimu, business nditsogolereni. China chilichonse chimene tikuchita, mzimu atitsogolere. Pakutero timampatsa ulamuliro, kotero amakhala kutsogolera, kotero ife timakhala kuti tikuyenda mu mzimu. Tikuyenda kukhala anthu opemphera nthawi zonse. Malemba akuti si mphamvu, si nkhondo, koma ndi mzimu wa Ambuye. Tikuyenera mzimu akhale patsogolo mu zonse. Pamenepo tikachita mwa uzimu, kumuuza Ambuye, "Osati mwakufuna kwanga koma mwakufuna kwanu, chikhale chifuniro chanu." Kotero mzimu akatsogolera mayendedwe athu step by step. Kotero tikachita mwa uzimu, kotero tikakhala ndi chipambano mbali zonse za moyo. Namba 3, tipange bwanji? Tiyende mwa uzimu, tisakhale monga mwa thupi, tikhale monga mwa uzimu. Namba 3, we must be rooted in the faith, in the word. Tikhale anthu amene tazikika pa mawu, tikhale anthu amene tazikika pa mawu. Baibulo osangowerenga la Mulungu, kutenga Baibulo kuchalichi basi chabe, iyayi. Baibulo chikhale chinthu chimene tikuwerenga tsiku ndi tsiku. Malemba akunena pa Yohane 6 verse 63, ndi mzimu amene amatifulumizitsa, mzimu amene amatifulumizitsa, chifukwa mawuwo ali mzimu komanso moyo. Vesi imene ndimayikumbukira bwino pa Chizungu, "It is the spirit that quickeneth, the earth, the world profiteth nothing." It is the spirit, the spirit that is spirit and also life. Mzimu ndi moyo, mawu ndi mzimu. Simungasiyanitse mawu ndi mzimu, chifukwa mawuwo ndi Mulungu. Kwa Mulungu kuli anthu atatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mulungu ndi mawu, Mulungu ndi Yesu, Mulungu ndi mzimu. Haleluya! Kwambiri tili ndi mawu, kwambiri tidakhale auzimu. Kwambiri tidakhale m'mawu, kwambiri tidakhale ndi nyonga za uzimu. Kwambiri tidakhale m'mawu, kwambiri tidakhale spiritually sensitive. Pamene mzimu akutsogolera, tichita kumva bwinobwino. Ndakhala ndikumva mzimu akundiyankhula, pena kucheuka mona ngati wina ake akundiyankhulitsa, ali mzimu, "Tapanga chakuti." Kupanga zimenezo ndipeza kuti zikubweretsa zotsatira zoyembekezereka. Chifukwa chani? Kukhazikika m'mawu. Talimbikitsidwa ku Veritas zomawerenga mawu. Atiphunzitsa Veritas kachitidwe kake kosanthula malemba kuti tiziyamvetsetsa. Mungachitenso bwino kulowa nawo gulu limene la Veritas, simungakhala chimodzimodzi. Haleluya! Mukakula mawu, mawu amene akakupatsani chipambano mbali zonse. Namba 4, timulole Mzimu Woyera atitsogolere, timulole Mzimu Woyera atitsogolere. Monga ndanena, mzimu ndi mawu. Pamene mawu akutsogolera, ndi mzimunso amene akutsogolera. Mzimu Woyera atenge ulamuliro pa moyo wathu. Pamenepo tikachita monga mwa mawu. Nanena kuti Mzimu Woyera ndi gentleman, timatengera ife kuzitsegula tokha kwa mzimu. Chivumbulutso 3 verse ya 20, "Taona, ndayima pa khomo ndigogoda. Ngati munthu wina aliyense amva ndi kutsegula, ndizalowa mwa iye, ndipo ndizadya naye ndi iye limodzi ndi ine." Ukamulola mzimu, ukamulola mawu akhale mwa iweyo, amabwera nakutsogolera, amabwera nakupatsa chipambano. Tchimo silingakulamule iweyo, lamula tchimo. Zochitika za dziko sizingamlamule iweyo, khala pamwamba pa zochitika. Mapeto ake okhala Mkhristu amene kuyenda mu mzimu, mapeto ake okhala Mkhristu watanthauzo, mapeto ake susowekera konse anthu za Chikhristu. Anthu aziona Chikhristu mwa iweyo. Ambuye. Anthu machitidwe awo amafanana ndi Khristu, mayankhulidwe awo amafanana ndi Khristu, maonekedwe amene mavalidwe afanana ndi Khristu. Anati anthu andi Akhristu fora afanana ndi Khristu. Ifeyonso anthu atitchula kuti ndife Akhristu pamene kufanana ndi Khristu. Chinsinsi chomafanana ndi Khristu ndi pamene tikuyenda mu uzimu, pamene tikukhala amzimu osati monga athupi. Nde ife ana a Veritas tinakubwetsera uthenga umenewu kuti tikhale mwa mzimu osati monga mwa thupi. Tikakhala mwa mzimu tigonjetsa dziko. Malemba akwanitsidwa mwa ife. Dzikoli likhala dziko lokoma. Zinthu zitiyendera mosavuta komanso Chikhristu chathu chikhala chatanthauzo chifukwa kuti tili monga mwa mzimu osati mwa thupi. Ameni. Tipemphere. Atate, tifuna kulemekeza ndi kutamandani chifukwa cha uthenga wa lero. Zikomo Tate poti mwatiyankhula, mwatilimbikitsa komanso mwatikumbutsa tikhale monga mwa mzimu osati monga mwa thupi. Kotero tikakhala Akhristu atanthauzo komanso Chikhristu chikathe kutipindulira. Kwa Inu kukhale ulemerero ndi matamando lero ndi nthawi zosatha. Mu dzina lopambana la Yesu Khristu Mpulumutsi wathu tapemphera. Ameni.